Taqbaylit d yemma, d wetma, d setti, d yelli azekka. Ttwaliɣ mebla ma fehmeɣ, ttmeslayeɣ mebla ma ẓriɣ imenɣan i ttmagarent yal ass. Bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i teqcict-agi tamecṭuḥt yefrurxen s lemɣawla, i tlemẓit-agi yettcukkun deg wazal-is, i yemma yettrun s tsusmi akken ad tefreḥ leǧraḥ-is, ad ḍsen warraw-is. Setti, tafat n uxxam, lsas n uxxam, yal ijerriḍ, yal azamul yura deg wudem-is. Tilawin nnecraḥent, xas akken ul-nsent yeqqur, beddent, ttnernint deffir mi ttwaxedɛent, ttwaḥeqrent, ttwajerḥent. Ttkemmilent, ttiḥmilent, xas akken tudert ur sent-terra dima tayri. Kemm i yesmeɣren tarwa, i yesseḥbibiren ulawen. Tefkiḍ-d tudert, lḥirfa, tettakeḍ-d asirem, yerna s waṭas tettakeḍ aṭas i wiyiḍ, tettuḍ ur tefkiḍ ara i yiman-im. Tanemmirt ɣef tebɣest, tanemmirt ɣef ṣṣber, tanemmirt ɣef tafat tettawiḍ i umaḍal i tt-ixuṣṣen tikwal. Ẓremt dakken kunemti, targit-nkent, taḍsa-nkent, imeṭṭawen-nkent, tesɛa aṭas azal. Mebla kunemti ur nettili ara nekkni ass-a. I ddunit ur tecbiḥ ara mebla yes-went. Tanemmirt, tanemmirt imi tḥerzeḍ tutlayt-nneɣ, iẓuran-nneɣ. Ma yella ass-a ad d-nini anwa i d ul n Leqbayel, ad d-nini d tameṭṭut taqbaylit. Rebbi ḥrez akk tilawin-nneɣ, sefreḥ ulawen-nsent, efk-asent lehna, lferḥ d leɛqel.